Nirokno sarangi bai khna rwnai. Kwlai kho. Good morning, guys. Hwnkhe chwng ta college ni phirogwi Science City o halaiya nailai tongo. Hwnkhe onek dwkha vlog khaiya. Tei ang loge rok tongo. Hwnkhe ang norokno bo phunuknai, norok nai tongdi. Oro khe ticket tanai, omo tei entry khainai chwng. Popor tong thang asini, chwng ta entry khailai tongo. Mane student soi jon. Student rokno 5 taka swnaka swkang, bosta le 20 taka. Chwng entry khai ha, tabo norok bo video no skip khaiwi paithak jora nai tongdi ani video no. क्या? ओ, वो लेने से डांट खाएगी। चलो ना अंदर में, यहाँ क्यों बैठी है? चल, चलो। Naidi arok, arok naithokma norok berai phaibaidi. Chwng tongma hi haphailainai le. Science City hi haphailai, oro tongma hi swijaknai de. Science Center. Chwng ta entry khailainai ha room o. Hwnkhe guys, room ha oro simi hwnkhe oro tongma tongma sa norok bo nai tongma sidi. যে তারটা কাঁপছে, যে তারের ভাইব্রেশনটা এখানে দেখা যায় কিভাবে তারটা কাঁপছে। অ্যাকচুয়ালি এই যে ডোরাঘাটার ড্রামটা এটা ঘুরে, পিকচারগুলো আমাদের জায়গাতে আছে, পিকচারগুলো নড়ছে। এটা হচ্ছে রেডিয়েট চেঞ্জ, এটার মধ্যে বিভিন্ন ধরনের তরঙ্গ দেখা যায়। তাহলে Hai rok khe yak rok khe swpang phu. Tesa. বললাম একই সাথে একটা টাচ করে। টাচ না করে এর মধ্যে প্যাটার্ন তৈরি করতে, ঠিক আছে? মানে এখন তো এখানে দ্বিতীয় প্যাটার্ন, দ্বিতীয় লাইনটাতে আছে না? Naidi naithokmani. Norok bo phai nai phaibaidi. Oro explain khaijak tongo, ang bujiya, hwnkhe naini muchungya. Borok kwthwi dama rok de ta. O birnai aswk siphu. Tani kusu thaya ta. Ang bo birok rang thangma se birya ka loija lachi singsa. गजब बेइज्जती है। Chwng bwswk lok nadi. O, oro. Ang mungsa buchiya do, ani aima tongma se, mane sajak la, khna la, nai tong la ta. Mungsa buchi soya ta, omo mane o science ni bagwi ta. এটা দেখো। Se sijaya ta, ala se khai tongma se. Apple bwsa. How much water is required to grow fruits? প্রশ্নের অ্যান্সারটা এখানে পাবে। দেখো, একটা গাছ বড় হচ্ছে, গাছটা বড় হয়ে তোমার উপরে কোশ্চেনের অ্যান্সারটা দেবে স্ক্রিনে। देखा है, ये पेड़ बड़ा बढ़ने के लिए इसमें पानी Kaisa thaichuk buphang torwani hinkhe twi 310 liter ma rwnai. Mane thang rwani ta. Anaros buphang torwani hinkhe twi 130 liter twi ma rwnai. Ei Sagorika. Ei Sagor. Rong sini tong. উপর দিয়ে মুভ করো, দেখো প্যাটার্নটা change. Oro yak rogwi move rw hinkhe pattern change wng. সুইচগুলো প্রেস করে দেখতে পারো, আরেকটা ছবি আসে তারপর। Oro center ni borok omo hinkhe, mane bo borok bai khe explain khaio ta. Ang kaisa ball naha, ang ta throw khai phunuknai oro. अरे वो स्क्रैच हो जाता है वहाँ पे, कुछ दिखाई नहीं दे रही। Oh. Wngo, speed khe ma khainai ta le. এটাকে লিসাজুস ফিগার বলেছে। এটা ডাবল পেন্ডুলামের মতো কাজ করে, যার ফলে দেখা যায় শেষ অবধি Ang no sarangi tang khna rwnai. Kole ko. राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो। Science student rok khe ba busiwi kaham khe nai tei guri nai tong tei khuma kha chwng ba hai berai phaima se ba mungsa busi soya hai phunukjak nai tongo. Jani ja video khai palai ang tongbai. Aswk 20 taka rwui naiphaimani ta, mane mungsa busiya. Kainwi nugo hala se, hwnkhe norokno tak baireni views phunuknai, science student maya khe ba busiya. Mane hai phunukjak ha naile hwnkhe ang tak norokno baireni views phunuknai, hwnkhe norok nai tongdi. Tak baire digi kophlo lai tongha, hwnkhe norokno baireni views phunuknai samung tongmani. Sadong kwbra ma aro chwng nai phailai. Nai baireni views. Naithokmani. Naithok. Sadong kwbra manrok bahai ma tongkha. Thangan salai tong, nadi ang twmaro wng tongbai. Chwrai phakwaro. Satung kwbra naibai ha, hwnkhe tak chwng lamuk sinai, hwnkhe mane video khayan bo mood kwrwi, hwnkhe kisa hapai tini rokno phunuk ha, hwnkhe aswkno next vlog o ma lai phisinai, je phro mood wng aphro video khaisinai. Ani channel o subscribe khaiya tongnai rok please khe subscribe khai rwjabaidi, naiwisa subscribe khaiya rok norok, hwnkhe jotono kaham tongbaidi, next vlog o daitino ma lai lainai, khe tabukni bagwi bye bye. Thank you for being here. बहुत बहुत धन्यवाद। Nayan musuk ha khe yang twi mane Udaipur town ha phaiwi yang train style ahin tongo rickshaw mane yang twi phaiwi yang killa lama thangmani lama tongo hinkhe orono oro gandaro phainai phaibaidi.